Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan Al-Asma'ul Husna siri yang ke-12 yang akan memperkatakan dua nama Allah, yaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kepada jemaah yang sedang ikut Ustream, minta maaf karena nota tak dapat dikirim karena internet ada masalah sedikit, tak dapat di-send. Namun akan dikirim nota ini insya-Allah melalui internet bila internet sudah berfungsi kembali. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana kita sama-sama maklum, nikmat yang paling tinggi adalah nikmatul iman. Dan kata ulama akidah, nikmat nomor 2 adalah nikmatu ma'rifatillah, nikmat mengenal Allah. Dan salah satu cara untuk mengenal Allah adalah melalui Al-Asma'ul Husna. Allah ada nama-nama dan Allah juga ada sifat-sifat. Karena Dia Maha Ghaib, kita tidak dapat mengenal Dia kecuali melalui namanya dan melalui sifat-sifatnya, termasuk perbuatannya. Perbuatan termasuk dalam kategori sifat. Setelah kita bahas 9 pertama tentang mukaddimah, apa itu nama dan apa itu sifat, bermula nota 10 kita mula membahas satu demi satu nama Allah, yaitu Allah itu sendiri. Dan nota berikutnya, nota 11, Ar-Rabb. Dan hari ini, karena dua nama ini berkait rapat, kita sebut sekali dua, Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Hadirin dan hadirat, dua nama Allah, Ar-Rahman dan Ar-Rahim ini berasal dari perkataan Ar-Rahmah, rahmat, dalam bentuk al-mubalaghah. Dalam kaedah bahasa Arab disebut dengan sighah mubalaghah, bentuk yang bersangatan, yang berlebih-lebihan, yang membawa makna bersangatan. Sangat-sangat kasih sayangnya pada umat. Namun demikian, bila kita bandingkan antara bentuk Ar-Rahman dengan Ar-Rahim, Ar-Rahman adalah asyaddu mubalaghah. Asyaddu mubalaghah maknanya lebih lagi bersengatan jika dibandingkan dengan nama Allah Ar-Rahim. Sehingga dikatakan Ar-Rahman itu adalah nama Allah yang khas untuk Allah sahaja, tak boleh diguna pakai untuk selain Allah. Bila disebut Ar-Rahman, sama betul dengan makna Allah. Oleh sebab itu,
Sebagaimana Abdullah tak boleh dipanggil Allah, Abdul Rahman juga tidak boleh dipanggil Rahman. Berbeza dengan Abdul Rahim. Abdul Rahim boleh dipanggil Rahim, karena Rahim untuk Allah boleh, untuk selain Allah juga boleh. Abdul Sattar, Abdul Syakur, Abdul Basir, Abdul Sami, Abdul Alim, boleh panggil Sami, Alim, Mutakallim. Tapi Abdul Rahman kedudukannya sama dengan Abdullah. Sebagaimana Abdullah tak boleh panggil Allah, cuma orang Selong suka panggil Dolah. Itu tak apalah, ada du-nya juga. Abdul maknanya agaknya. Paklah Abdul Rahman Doraman, Abdul Rahim Durrahim. Tahu tak, nama-nama yang diubah suai seperti ini sebenarnya itu politik kerajaan Siam. Mana ada kawan-kawan kita dari selatan Thailand, umat Islam yang namanya betul. Bila disebut Ismail, Mae. Bila dinamakan Zakaria, panggil Ya. Itu dikenal pasti oleh ulama Islam, salah satu cara mereka untuk tidak mengekalkan Islam di kawasan itu. Begitu yang Ustaz baca. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi jika dibandingkan Ar-Rahman dengan Ar-Rahim, mana yang asyaddu mubalaghah? Ar-Rahman. Bersangat-sangatannya lebih. Kedua-dua nama Allah di atas menunjukkan bahawa Allah memiliki rahmat yang sangat luas lagi maha agung, yang mencakupi segala sesuatu dan bersifat umum, termasuk semua yang hidup. Dan Allah tetapkan secara khusus rahmatnya untuk orang-orang yang bertakwa, mengikuti ajaran para nabi dan rasulnya. Semua dapat rahmat, tapi nanti kita akan bagi rahmat terbagi dua. Ada rahmat ammah, ada rahmat khasah. Yang dapat khusus ini adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Lebih-lebih lagi orang yang bertakwa. Tolong ikuti firman Allah membuktikan perkara ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa rahmati wasi'at kulla syai'. Fasa'aktubuha lilladzina yattaqun wa yu'tuna az-zakah walladzina hum biayatina yu'minun. Maka akan aku tetapkan rahmatku untuk orang-orang yang bertakwa, yang menunaikan zakat, dan orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. Al-A'raf 156. Yang nanti pada sesi kedua kita akan tafsir ayat ini. Dengan takdir Allah, dia ada bersamaan. Ustaz selalu ingatkan jemaah jangan gunakan istilah kebetulan. Ulama akidah kata istilah kebetulan itu istilah komunis. Tapi umat Islam yang percaya pada takdir sudah ditakdirkan Allah. Kita cakap tentang Ar-Rahman, kita juga akan tafsirkan nanti pada sesi kedua ayat yang sama, salah satu daripadanya. Kita katakan apa? Sudah ditetapkan oleh Allah. La qadar Allah, Allah dah takdirkan. Jangan gunakan kalau boleh kebetulan. Sebab orang-orang komunis, mereka tidak beriman pada Allah.
Dan Dr. Abdul Razak Al-Badr berkata, dua nama Allah yang mulia itu menunjukkan betapa luas rahmatnya, mencakupi segala sesuatu yang tiada batasannya dan tiada bandingannya. Ini yang dimaksudkan dengan berlebih-lebihan atau bersangatan. Samudra rahmatnya tiada tepiannya. Sungguh luas rahmatnya sehingga dapat dinikmati oleh makhluk yang berada di alam atas dan di alam bawah. Maksudnya di langit dan di bumi. Segala kebaikan yang mereka perolehi adalah kesan dari rahmat Allah. Demikian juga segala keburukan yang terhindar dari mereka juga adalah kesan dari rahmat Allah jua. Semuanya rahmat Allah. Ini yang kita coba nak renung nama Allah satu demi satu, sehingga ia boleh membentuk kita jadi orang yang baik biiznillah. Masih ingat 2 minggu yang lalu begitu kita cerita tentang makna Rabb. Rabb maknanya yang mencipta, yang mengadakan segala-galanya, yang menghidupkan, yang mematikan, yang menurunkan hujan, yang mempunyai kesempurnaan mutlak, tak ada sedikit pun kekurangan, sehingga dia layak memuji dirinya sendiri. Dia menamakan dirinya Al-Kabir, Maha Besar. Dia menamakan dirinya Al-Azim, Maha Agung. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Dia memuji dirinya. Itu semuanya rububiyah. Bila kita memahami hakikat itu, kita disuruh, masih ingat, hendaklah senantiasa memakai pakaian ubudiyah dan tanggalkan segala pakaian rububiyah. Memuji diri, sombong, bongkak, itu pakaian rububiyah. Kalau Allah yang pakai, wajar tak? Yes, sebab dia sempurna belaka. Yang kita pula pakaian ubudiyah, pakaian kehambaan. Humble, kita kena merendah diri senantiasa. Nah, sekarang kita nak kaji pula apa dia yang terkandung di dalam perkataan rahmat. Rupanya kita mendapat nikmat berkat rahmat Allah. Kita terhindar dari malapetaka, musibah, sakit juga berkat rahmat Allah. Nah, sekarang kita berpindah makna Ar-Rahman. Nama Allah Ar-Rahman maksudnya, dialah zat yang memiliki kasih sayang secara umum, mencakupi hambanya yang baik dan yang jahat, mencakupi hambanya yang beriman dan yang kafir, mencakupi rahmat Allah itu untuk orang yang taat dan orang yang durhaka. Kali ini karena dialah yang mencipta mereka semuanya. Betul tak? Allah cipta iblis berkat rahmat Allah. Iblis padahal. Siapa yang cipta Namrud dan Firaun? Allah. Yang memberi mereka rezeki, berlemah lembut kepada hambanya yang enggan bersyukur atas apa yang dia anugerahkan. Dialah yang menjadikan mereka sebagai khalifahnya di atas muka bumi. Dia memberi kepercayaannya kepada mereka semua di dalam kerajaannya untuk menguji mereka siapa di antara mereka yang paling baik amalannya. Jadi rahman Allah atau kasih sayang Allah ini bila dilihat dari sudut Ar-Rahman mencakupi semua. Orang baik ke orang jahat, taat ke durhaka, Muslim ke kafir, semua Allah bagi apa yang mereka usahakan. Abu Hurairah meriwayatkan, dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Coba dengar.
dan ikuti betapa luasnya rahmat Allah itu. Ja'alallahu rahmah mi'ata juz'in fa amsaka indahu tis'atan wa tis'ina juz'a wa anzala fil ardi juz'an wahida fa min dhalikal juz'i yatarahamul khalqu hatta tarfa'ul faras hafiraha an waladiha khasyata an tusibah. Allah telah menjadikan 100 rahmat. Jadi rahmat Allah ini ada 100 yang Allah jadikan. Lalu dia tahan 99 daripadanya di sisinya. Minta maaf, Ustaz tidak terlupa terjemahkan. Indahu itu maknanya di sisinya. Dia tahan 99 bahagian di sisinya dan menurunkan satu sahaja ke permukaan bumi. Maknanya dari 100 itu dia turunkan berapa? Dan yang 99 dia tahan di sisinya, tidak diturunkan. Disebabkan rahmat yang satu itu yang diturunkannya ke permukaan bumi, maka seluruh makhluk mempunyai rasa kasih sayang antara sesama mereka, maksudnya. Sehingga seekor kuda akan mengangkat kakinya menjauhi anaknya karena khawatir mengenainya atau terpijak kepada anaknya yang masih kecil. Sehingga induk atau ibu kuda itu angkat kakinya, bimbang kakinya itu mengena pada anaknya. Betul tak? Kuda itu jika dilihat dari sudut ada rasa kasih sayang pada babynya. Itu sebabnya kalau kita jumpa dan dengar ada orang buang baby, kan lebih teruk dari kuda. Yang suka mendera anak itu lebih teruk dari kuda. Ini membuktikan bahawa rahmat Allah itu luas tak? Mungkin timbul tanda tanya, Ustaz, 99 itu ditahan untuk siapa? Nah, ini nanti akan kita sebut. Dia untuk rahmat khasah, yaitu untuk orang-orang khas, yaitu orang-orang yang beriman saja. Nanti Allah akan bagi di akhirat. Oleh sebab itu kita perlu tak semua mengharap rahmat Allah? Yes. Adapun makna Ar-Rahim, maksudnya dialah zat yang bersifat kasih sayang secara khusus, yang diperoleh oleh orang-orang yang beriman, yang diperolehi orang-orang yang beriman di dunia dan di akhirat. Allah Subhanahu wa ta'ala telah menunjuki mereka, antara lain berkat rahimnya Allah di dunia. Orang-orang khas itu dapat rahim Allah. Apa antara lain? Allah tunjuki mereka untuk mentauhidkan Allah. Allah beri atau tunjuki mereka untuk beribadat hanya kepada Allah di dunia. Dan selanjutnya Allah akan memuliakan mereka di akhirat dengan memasukkan mereka ke dalam syurganya, serta menganugerahkan mereka kenikmatan dengan melihatnya. Betul tak? Melihat Allah kemuncak nikmat di akhirat itu hanya layak diberi oleh Allah pada orang-orang yang beriman. Dan rahmat itu tidak terbatas bagi kaum muslimin sahaja. Nikmat itu Allah tidak bagi kepada kaum muslimin secara pribadi sahaja, tetapi terlimpah juga kepada keturunan mereka setelahnya sebagai bentuk permulaan, sebagai bentuk pemuliaan Allah terhadap kaum mukminin.
Maknanya Allah bukan saja limpahkan rahimnya kepada orang yang beriman kepadanya, yang saleh, yang taat, yang ikhlas, yang bertakwa, tapi Allah akan limpahkan rahimnya juga kepada zuriat orang berkenaan. Kita akan nampak jelas perkara ini antara lain bila kita baca kisah Maryam. Bapaknya meninggal dunia, Imran. Bapa Maryam bernama Imran. Sebelum itu, 1800 tahun sebelum Maryam, ada juga yang namanya Imran. Bapaknya Musa. Betul tak? Berkat kesalehan, kebaikan Imran itu, Musa akhirnya selamat. Walaupun dihanyut dalam kotak di sungai Nil. Ali Imran yang kedua, bapa Maryam. Imran bapa Maryam ni meninggal ketika Maryam dalam kandungan. Begitu lahir, ibunya bernazar untuk jadikan babynya sebagai orang yang berkhidmat di Masjid Al-Aqsa, Masjid Al-Maqdis, Baitul Maqdis. Akhirnya ibunya karena dapat anak perempuan, terus ulang-alik mengantar anaknya ke Masjidil Aqsa setiap hari. Akhirnya timbullah usulan dari pendeta-pendeta Yahudi, mengapa tidak serahkan kami saja untuk memelihara Maryam daripada kamu terus mengantar ulang-alik. Akhirnya dapatlah dipelihara oleh siapa? Zakaria. Ada kaitan tak selamatnya Maryam ini dengan kesalehan Imran? Begitu juga kesalehan Maryam ini ada kaitan tak akhirnya dia melahirkan Isa? Semuanya itu. Dan untuk sebagai bukti, kita bawakan satu ayat di dalam surat Al-Kahfi tentang rahim Allah tidak hanya untuk orang yang bertakwa, tapi juga zuriatnya. Tolong ikuti. Wa ammal jidaru fakana liulamaini yatimaini fil Madinah. Wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salihah fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra. Adapun dinding rumah adalah kepunyaan dua orang anak yatim di kota itu, dan di bawahnya ada harta benda simpanan bagi mereka berdua, sedang ayahnya adalah seorang yang saleh. Maka Tuhanmu menghendaki agar supaya mereka sampai kepada kedewasaannya dan mengeluarkan simpanannya itu sebagai rahmat dari Tuhanmu. Dan bukanlah aku melakukannya itu menurut kemahuanku sendiri. Demikian itu adalah tujuan perbuatan-perbuatan yang kamu tidak sabar terhadapnya. Ini kata-kata siapa kepada siapa? Khidir kepada Musa. Yes.
Musa kan pernah declare dialah orang yang paling alim di atas muka bumi. Lalu Allah tegur, wahai Musa, ada lagi orang yang lebih alim dari kamu. Lalu Musa bertanya, di mana dia boleh aku temui supaya aku boleh belajar daripadanya. Lalu Allah ajar, Allah kata, pergilah menyusur pantai, di pertemuan dua lautan kau akan jumpa orang itu. Ringkasnya, begitu jumpa, Musa memohon, boleh tak aku ikut kamu supaya aku boleh belajar dari kamu? Apa jawab Khidir? Masih ingat? Kamu tidak akan dapat sabar berjalan bersamaku. Lalu Musa berazam untuk sabar. Nah, pertama-tama dalam perjalanan, Khidir rosakkan dinding perahu. Dia mula tanya, kan aku dah kata jangan tanya. Tolong maafkan aku, berilah aku peluang. Berjalan lagi, lalu jumpa anak, lalu dia bunuh. Kau bunuh anak yang tak berdosa, kan aku dah kata jangan tanya. Wahai Khidir, berilah aku peluang sampai kali yang ketiga. Berilah aku peluang. Bila kali ketiga aku masih tanya lagi, silakanlah berpisah dengan aku. Itu sebabnya kita selalu sebut, berilah peluang sampai 3 kali. Okey. Sampai kali yang ketiga, mereka sampai ke destinasi, minta dilayan sebagai tetamu. Masyarakat negeri itu enggan menerima mereka sebagai tetamu. Lalu mereka pun berjalan, nampak satu dinding yang condong. Ini dia ceritanya. Lalu Khidir pun tolong untuk menegakkannya. Musa tanya lagi, hai Khidir, masyarakat yang tidak mau layan kita sebagai tetamu, kau bantu? Boleh faham maksudnya? Mengapa bantu? Mereka saja tidak bantu kita. Itu maksudnya. Lalu Khidir pun explain satu demi satu. Nah, kita fokus kepada yang ini. Yang ini nih aku bantu karena bapaknya dulu itu, karena dalam rumah ini yang condong ini, yang dindingnya sudah jatuh, dihuni oleh 2 anak yatim, yang bapaknya dulu orang saleh. Jadi ada tak kaitannya? 2 anak yatim itu tertolong berkat kesalehan bapaknya. Rahmatan, sebagai rahmat daripada Allah. Itu maksudnya, itu poinnya. Cuma bagus juga kalau Ustaz sebut. Tadi malam Ustaz ditanya oleh seorang jemaah, Ustaz, ada orang yang mendakwa anak yatim itu bila kematian ibu. Saya pula kata anak yatim itu kematian bapa, sebab dia ada kaitan dengan saraan. Tapi dia tak percaya, Ustaz. Lalu Ustaz kata, nanti Ustaz SMS. Ustaz ambil nombor telefon, pagi tadi Ustaz rujuk kamus bahasa Arab, kitab tafsir. Rupanya yatim ini untuk manusia bila kematian bapa dan dia belum baligh. Ini yang tak ada mak bapa, bukan yatim lagi. Ustaz juga kedua-dua ibu bapa tak ada, bukan yatim lagi. Dia sampai umur baligh. Dan untuk pengetahuan, juga adalah yatim bila kematian ibu. Tapi itu khas untuk binatang. Binatang namanya yatim bila kematian ibu. Yang namanya insan ni baru namanya yatim bila kematian bapa. Itu bezanya insan dengan binatang. Betul tak? Yang handle baby binatang ini ibunya lebih. Bapaknya kan suka main-main saja. Baru kita tahu bahawa bila kematian ibu itu binatang itu yatim. Sebab biasanya yang handle anak ni kecil, ibu senantiasa. Baik.
sekedar selingan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Perbezaan antara nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nah, setelah kita tahu masing-masing Ar-Rahman itu apa, Ar-Rahim itu apa, sekarang perbezaannya. Kedua-dua nama Allah ini mengandungi makna rahmatnya yang sangat luas. Namun demikian, terdapat perbezaan. Terdapat beberapa perbezaan antara nama-nama tersebut. Yang pertama, Ar-Rahman mengandung makna bersangatan yang lebih berbanding Ar-Rahim. Karena bentuk fa'lan, Rahman sama dengan timbangan fa'lan, membawa makna yang berlebih-lebih atau bersangatan daripada bentuk fa'il. Rahim itu fa'il, Rahman itu fa'lan. Kalau disebut fa'lan, Rahman. Itu sebabnya kalau ayah katakan pada anaknya, anta kaslan. Kasal itu malas. Kaslan, sangat-sangat malas. Ana syab'an, ana syabi', saya kenyang. Ana syab'an, sangat kenyang. Keluar urat-urat biru-biru itu di perutnya. Hari pertama berbuka Ramadan, sampai susah nak tarawih dan witir. Ana kaslan, saya sangat malas. Ana jau'an, jau' itu haus. Ana jau'an, saya sangat haus. Itu timbangannya. Rahman dengan timbangan fa'lan, maknanya ada unsur apa? Bersangat-sangatan kasih sayang Allah, sehingga tak pilih bulu. Orang itu taat padanya, orang itu durhaka padanya, orang itu syirik padanya. Setiap dia cari rezeki, Allah akan bagi juga. Itu sebabnya kita jangan heran andai kata orang kafir juga kaya, malah lebih kaya dari kita. Sebab kejayaan di dunia terletak pada agama atau usaha. Usaha lebih, dapat lebih. Itu sebabnya dalam ujian PMR, SPM, kadang-kadang yang dapat BM itu cemerlang, banyak yang non-Malay. Banyak tak? Banyak, karena mereka kaji. Dan ini tak heran bagi ustaz. Kami dulu belajar grammar di Indonesia, di Malaysia, di Fatani. Bila dah belajar di Madinah, setiap tahun yang dapat johan dari sudut tata bahasa Arab dari Asia Tenggara, bukan orang Arab. Mereka cakap memang lancar, tapi tak tahu grammar. Kaedah maknanya, kaedah. Kita kaedah tahu, tapi tak begitu lancar. Betul tak? Dan tulisan ujian itu menulis saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, perkataan Ar-Rahman menunjukkan betapa luas dan menyeluruh rahmat Allah. Perkataan itu menghimpun segala makna rahmat. Oleh itu perkataan Ar-Rahman tidak ada bentuk musanna. Tolong ikuti, musanna, yaitu menyatakan dua, dan tidak pula bentuk jamak, yaitu lebih dari dua, plural. Arab ini kan beza dengan mana-mana bahasa ustaz kira di dunia ini. Kalau satu ka'sun, satu gelas ka'sun, dua gelas ka'sani, tambah alif dan nun. Kalau tiga, salah satu, tiga, dia mesti plural, ku'us. Ka'sun, ka'sani, ku'us. Baitun, satu rumah. Baitani, dua rumah. Salah satu, tiga, buyut. Di situ orang selalu kata rumit lah, macam mana ni? Dia tidak ada aturan dalam bentuk jamaknya. Ada namanya jamak taksir, ada jamak muzakkar salim, muannas salim. Muannas salim ni yang ada kaedahnya seperti muslim jadi muslimun, muslimat, muslimatun menjadi muslimat. Itu yang ada aturannya. Tapi banyak
Seperti umpamanya kursiun satu, kursiyani dua, tiga jadi karasi. Karasi bukan Karachi. Karasi itu jamak dari kursi. Nah, kita tidak belajar bahasa Arabnya, tapi tidak jelas. Ar-Rahman tidak ada dua, tidak ada jamak. Boleh faham itu maksudnya? Sama macam Allah satu, tak boleh dua Allahani atau jamak, tak ada, sebab Allah satu. Tadi kita dah sebut Allah, betul tak kedudukannya sama dengan Ar-Rahman, sehingga dia tidak ada musanna, iaitu dua, tidak ada jamak, tidak ada plural. Hadirin dan hadirat, jadi perkataan Ar-Rahman menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai rahmat yang menyeluruh, mencakupi semua makhluknya, apakah mereka mukmin atau kafir. Tidak ada yang wujud di alam ini kecuali mendapat rahmatnya. Tetapi adapun Ar-Rahim, Ar-Rahim ialah dia mempunyai rahmat untuk orang-orang yang beriman pada hari pembalasan, sebagaimana orang-orang yang beriman juga mendapat bahagian yang besar dari dua nama tersebut, Ar-Rahman dan Ar-Rahim, di dunia dan di akhirat. Bukan maknanya orang-orang yang beriman tak dapat rahmat di dunia. Di dunia dapat tak? Cuma di akhirat dikhaskan untuk orang yang beriman sahaja. Betul tak? Orang beriman, andai kata ada tauhidnya yang murni, tidak bercampur syirik, walaupun dia pernah buat minum arak, berjudi, berzina, ada tak peluang dia akan masuk syurga juga? Itu semua berkat rahmat Allah. Tapi orang kafir tak? Orang kafir walau dari segala sudut ramah bila bercakap, sopan santun pada ibu bapa, suka membantu terhadap kemalangan, tsunami, gempa bumi, betul tak semua amal-amal baik mereka tidak ada nilai di sisi Allah sebab mereka tidak mendapat rahmat Allah? Ini yang Ustaz sebutkan tadi, yang Allah simpan, tahan dari 100 berapa? 99 ni untuk diagih-agihkan kepada orang-orang yang beriman. Termasuk orang kafir tak mendapat agihan ini? Tak. Tak. Yang kedua, perbezaan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman menunjukkan kepada sifat subutiyah zatiyah yang tidak terpisah sama sekali dengan zatnya. Sedangkan Ar-Rahim menunjukkan sifat subutiyah fi'liyah yang tertakluk pada kehendak Allah. Barangkali kita masih ingat sifat Allah ada dua, subutiyah dan salbiyah. Segala sifat-sifat sempurna kita sabitkan, kita tetapkan untuk Allah, namanya subutiyah, dari kata sabit. Segala sifat yang kekurangan kita nafikan daripada Allah, itu namanya sifat salbiyah. Di antara sifat salbiyah dengan subutiyah, mana yang lebih banyak didedahkan dalam Quran? Subutiyah. Subutiyah pula terbagi dua. Satu namanya subutiyah zatiyah, yang kedua namanya subutiyah fi'liyah. Subutiyah zatiyah iaitu sifat yang tidak boleh lekang sama sekali dengan zat Allah. Itu sebab dipanggil zatiyah. Dengan kata lain, sifat-sifat sempurna yang ada di sisi Allah yang tidak memerlukan kepada kehendak. Termasuk tak hidup? Termasuk tak sifat maha hidup? Sempurna tak sifat itu? Sempurna subutiyah. Termasuk zatiyah atau fi'liyah? Subutiyah, zatiyah atau fi'liyah? Zatiyah, tak memerlukan pada kehendak. Maknanya Allah tak boleh kita kata bila dia berkehendak hidup, hiduplah dia. Bila dia kehendak mati, matilah dia. Oh, bahaya sungguh.
Tak boleh pisah sifat itu dengan dia. Begitu juga sifat berkata-kata. Nah, ini ada dua. Fi'liyah juga, zatiyah juga, fi'liyah juga. Okey. Ar-Rahman termasuk subutiyah. Tolong jawab. Kita tak akan berpindah kepada bab berikutnya kalau ini tak selesai. Subutiyah zatiyah atau subutiyah fi'liyah? Zatiyah, sebab sifat semula jadi, rahmatnya kepada semua. Tapi Ar-Rahim subutiyah fi'liyah, dia memberi rahmatnya kepada orang yang dia kehendaki saja, iaitu orang yang beriman. Sedangkan Rahman kan sama ada beriman tak beriman semua dia bagi. Boleh faham kan? Ini maksudnya. Subutiyah terbagi kepada berapa tadi? Dua. Pertama subutiyah, yang kedua subutiyah. Rahman dimasukkan dalam subutiyah zatiyah, sebab itu tidak memerlukan pada kehendak, semua dapat. Sedangkan Ar-Rahim pula subutiyah fi'liyah, ada kaitan dengan kehendak. Hadirin dan hadirat, adapun perbezaan yang ketiga, Ar-Rahman adalah nama khas bagi Allah sahaja, dan tidak boleh seorang pun selain Allah menggunakan nama tersebut, dan tidak pula sifat dengan sifat tersebut, tidak pula boleh disifati dengan sifat tersebut. Dalam hal ini Allah berfirman sebagai bukti bahawa Allah itu dengan Ar-Rahman sama betul penggunaannya. Tolong ikuti. Qul id'ullaha aw id'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Katakanlah, serulah Allah atau serulah Ar-Rahman dengan nama yang mana satu kamu seru, dia mempunyai al-asmaul husna, nama-nama yang terbaik. Lihat, awid'ullah awid'ur Rahman, sama ada kamu panggil ya Allah atau ya Rahman, sama saja. Ketika turun ayat ini, tahu tak apa kata orang-orang Arab jahiliyah? Orang Arab jahiliyah kata, Muhammad kata Tuhannya satu. Ternyata panggil Allah juga boleh, panggil Rahman juga boleh, kan maknanya Allah tu dua. Padahal bagi kita Allah dengan Ar-Rahman sama tak? Sama. Adapun Ar-Rahim, nah ini perbezaannya. Adapun Ar-Rahim, selain ia nama Allah, juga boleh digunakan sebagai nama dan sifat bagi makhluk. Allah pernah mensifati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sifat ini dalam firman-Nya. Tolong ikuti. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaanmu, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, amat belas kasih lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Jadi penyayang di sini merujuk kepada sifat siapa? Allah atau Nabi Muhammad? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata ulama tafsir, Ar-Rahim disebut
dalam Al-Quran 115 kali. Berapa? 115 kali. 114 daripadanya merujuk kepada nama Allah. Dari 115, 114 merujuk pada nama Allah. Termasuk tak Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim. Semuanya merujuk kepada Allah. Sedangkan satu, sisanya dari 115, satu kepada Nabi Muhammad. Ini ayatnya. Ini ayatnya. Menunjukkan bahawa Rahim itu boleh tak dinamakan Allah juga, makhluk juga boleh, tapi Rahman tak boleh. Rahman tak boleh. Minta maaf, Ustaz tadi sampai ke mana? Okey. Nah, selanjutnya hadirin dan hadirat, jenis-jenis rahmat Allah. Rahmat Allah terbagi kepada dua jenis, iaitu, tolong ikuti, rahmatun ammah, rahmatun khasah. Rahmatun ammah iaitu rahmat am. Rahmat jenis ini mencakupi rahmat Allah untuk seluruh makhluknya. Semua makhluk layak mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan mengadakannya atau menciptanya, mendidiknya, memberinya rezeki, menganugerahkannya dengan bermacam nikmat, menyihatkan badannya, menundukkan segala makhluk untuk mereka. Bawa kuda ke, bawa onta ke, bawa keledai ke, Allah tunduk binatang-binatang tersebut untuk membawa penunggangnya ke destinasi. Betul tak yang menunggang itu tak semestinya Muslim? Betul tak? Orang kafir juga. Semuanya Allah yang punya berkat rahmat Allah. Dan lain-lain segala jenis yang tidak dapat dihitung banyaknya. Adapun rahmatun khasah, rahmat khas. Rahmat jenis ini hanya Dia berikan untuk hamba-hambanya yang khas dari kalangan hamba-hambanya yang beriman. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Di dunia mereka dicucuri rahmatnya dengan memberi mereka taufiknya, yakni izinnya dan restunya ke jalan yang lurus, siratal mustaqim. Termasuk juga rahmat khasah, Allah mengalahkan musuh-musuh mereka bila berperang, menjauhkan mereka dari segala jenis musibah, malapetaka dan keburukan, memberi mereka rezeki yang baik lagi berguna, sehingga dengannya mereka layak mendapat manfaat dunia dan agama. Selanjutnya di akhirat pula mereka akan ditempatkan pada tempat yang sangat istimewa di dalam syurganya, kekal abadi di dalamnya, dan termasuk orang yang layak melihat wajah Allah. Sekali lagi kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang mendapat rahmat khasah. Amin ya rabbal alamin. Jadi rahmat terbagi berapa? Dua. Pertama ammah, yang kedua khasah. Boleh tak Ustaz gunakan istilah rahmat ammah ini adalah Rahman? Boleh tak? Rahmat khasah ini Rahim. Nah, itu dia maknanya. Nah, rahasia gandingan nama Allah dengan rahmatnya. Kadang-kadang di dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut Ghafurur Rahim. Sudah Ghafur, Maha Pengampun, ditambah dengan Rahim. Apa rahasia di balik itu? Coba lihat. Pertama, gandingan namanya Al-Ghafur, Maha Pengampun, dengan namanya Ar-Rahim, Maha Penyayang. Allah berfirman dalam surat Yunus ayat 107, tolong ikuti, wa huwal ghafurur rahim. Dan Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Gandengan dua nama ini menggambarkan kesempurnaan sifat Allah.
Selain setiap nama mempunyai keistimewaannya tersendiri, setiap nama Allah ada keistimewaan tak? Tapi bila digabungkan menjadi dua, Ghafur, Rahim, sudahlah Ghafur itu Maha Pengampun. Orang buat dosa macam mana pun, hatta menyengutukannya, apabila sebelum mati dia tobat nasuha, Allah bersedia tak? Bersedia memaafkannya. Itu Ghafur. Rahim kita dah sebutkan tadi. Tapi bila digandingkan dua nama ini, dia mempunyai makna ekstra, ada tambahan keistimewaan. Coba perhatikan, gabungan ini menunjukkan bahawa ampunan Allah ke atas hambanya, walaupun sebenarnya mereka berhak disiksa berdasarkan keadilan Allah. Bila berzina disiksa, bila minum arak disiksa, bila berjudi disiksa. Mereka sebenarnya berhak tak disiksa oleh Allah, berhak pada asalnya. Namun berkat sifat penyayangnya, mereka boleh dibebaskan oleh Allah daripada siksaannya. Ini semua menunjukkan betapa luas rahmat Allah yang telah Dia tetapkan di atas dirinya. Dan dari sudut kesempurnaan yang lain pula. Itu sebabnya setelah Ghafur diikuti dengan Rahim. Jadi kalau Allah bersedia memaafkan walaupun dosanya banyak, menunjukkan Allah ada sifat penyayang. Itu maksudnya. Dan dari sudut kesempurnaan yang lain pula, sesungguhnya maghfirah, ampunan adalah takhliyah. Takhliyah, iaitu pembersihan dari dosa dan menghilangkan segala yang dibenci. Sedangkan rahmat pula, kasih sayang, adalah tahliyah, mendapat sesuatu yang dituntut, iaitu nikmat dan ihsan. Atas sebab itulah maka didahulukan al-maghfirah, ampunan, daripada ar-rahim, kasih sayang. Sebab ampunan adalah keselamatan, sedangkan rahmat pula adalah anugerah dan pemberian. Barangkali jemaah masih ingat, antara ibadat dengan tobat mana yang patut kita dahulukan? Tobat. Apa sebab? Tadi prinsipnya, pembersihan dahulu, kemudian barulah menghias diri. Menghias diri maknanya mengambil manfaat. Sedangkan membersih diri, menghilangkan dari yang dibenci. Itu sebabnya dalam ayat disebut Ar-Rahim dahulu atau Al-Ghafur. Al-Ghafur, Al-Ghafur maknanya ampunan, membersihkan diri daripada yang tak elok. Rahmat pula mengharap kasih sayang dan anugerah ilahi. Boleh faham tak? Itu dia punya falsafah. Lihat, Al-Quran penuh dengan falsafah seperti ini. Keselamatan tentu saja dituntut lebih dahulu daripada anugerah atau pemberian. Dengan terhimpunnya antara al-wiqayah, iaitu perlindungan daripada perkara yang tak disukai, dengan al-inayah, bantuan. Inilah kesempurnaan yang tiada kesempurnaan yang boleh mengatasinya. Inilah kesempurnaan, kemuncak kesempurnaan. Sudahlah terhindar daripada. Itu sebabnya Ustaz selalu buat contoh. Antara nikmat mendapat harta yang banyak dengan nikmat terhindarnya kita dari malapetaka, segala bentuk penyakit, mana yang lebih utama? Terhindar daripada penyakit itu lebih utama daripada harta yang banyak dan lain-lain. Dalam Al-Quran kita boleh cek, kata ulama tafsir, mengapa surat Al-Fil disebut lebih dahulu berbanding surat Quraisy. Betul tak kedua-dua surah itu menyangkut orang-orang Quraisy di Mekah? Surat Al-Fil, apa makna Al-Fil? Gajah, tentera bergajah dari Yaman menyerang Mekah untuk diroboh Kaabah. Tapi selamat tak orang-orang Quraisy dengan Allah kirim apa? Burung ababil, sehingga mereka selamat dari malapetaka. Surat Quraisy pula menyebut orang Quraisy pandai berdagang, sehingga mereka terhindar daripada kebuluran dan mereka terhindar dari rasa takut, yaitu aman. Hidup mereka aman makmur.
Aman makmur ini adalah nikmat. Nikmat juga. Terhindar daripada malapetaka juga nikmat. Dengan didahulukan al-fil daripada Quraisy menunjukkan nikmat, terhindar dari malapetaka lebih utama daripada mendapat nikmat yang banyak. Oleh sebab itu, apabila setelah check up, bebas daripada kolesterol, bebas dari diabetik, bebas dari hipertensi, bebas, in the same time harta pula banyak. Ini dia yang paling bagus. Tetapi berbanding duit banyak, rumah besar, ada driver 3, kereta ada 10, ada gardener, ada maid 3 orang. Tapi bila disediakan makanan, semua tak boleh. Pakai tengok saja. Tidur pun malamnya di atas lantai yang rata, tak boleh di atas tilam karena sakit pinggang. Duit banyak. Beza barangkali orang yang tinggal di kawasan setinggan, semuanya sedap saja. Duit tak banyak. Ini kalau boleh dua-dua lah. Tapi kita kena ingat, itu sebabnya Nabi sampai sebut dalam satu hadis. Tolong ikuti. Ni'matani maghbunun kathirun minan nas, as-sihah wal faragh. Ada 2 nikmat yang sungguh banyak manusia tak pandai mensyukurinya, iaitu kesehatan dan masa lapang. Ibu-ibu suri rumah banyak masa lapang berbanding dengan orang-orang yang bekerja di pejabat, di syarikat. Kita kena manfaatkan masa lapang sebaik-baiknya. Satu lagi, kesehatan. Itu sebabnya pepatah Arab menyebut, tolong ikuti, la ya'lamun nasu lazzatas sihah illa ba'dal marad. Manusia tidak dapat merasakan betapa nikmat kesehatan kecuali setelah dia sakit. Karena diabetik dipotong kakinya. Barulah ketika itu sayang betul lah, ketika kaki dulu masih ada tak attend kelas. Dia terasa ketika itu. Waktu belum dipotong tak ingat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini sebabnya kata Nabi, lihat sungguh cantik. Tolong ikuti, igtanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkan yang 5 sebelum datang yang 5. Manfaatkan masa mudamu sebelum datang tua. Manfaatkan masa kayamu sebelum datang miskin. Manfaatkan masa sehatmu sebelum datang. Manfaatkan masa lapangmu sebelum datang sibukmu, sempitmu. Manfaatkan masa hidupmu sebelum cantik. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadirin dan hadirat, adapun gandengan yang kedua, yaitu gandengan antara namanya Ar-Rauf, Maha Penyantun, dan namanya Ar-Rahim, Maha Penyayang. Allah berfirman dalam surat Al-Hajj ayat 65, tolong ikuti, innallaha bin nasi la raufur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Gandengan 2 nama ini juga menunjukkan betapa sempurna kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya. Andai kata tidak karena sifat Maha Penyantun Allah, yakni rahmatnya yang bersangatan, niscaya Allah tidak akan biarkan seorang orang kafir pun, pelaku maksiat dan orang zalim hidup di atas muka bumi. Tapi Allah selalu delay, tak disiksa, tidak ditimpa musibah ke atas mereka. Itu berkat penyantunnya Allah. Namun demikian berkat santunannya, yakni kasih sayangnya yang bersangatan, maka mereka dia biarkan hidup walaupun mereka bergelumang maksiat. Malahan terus saja kepada mereka dilimpahkan berbagai kurnia dan nikmatnya yang melimpah ruah. Demikianlah Allah menahan langit
Demikianlah Allah menahan langit sehingga tidak jatuh menimpa bumi. Semuanya adalah berkat dan kesan nyata dari rahmatnya. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu natijah makrifat dua nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Apa dia punya resultnya setelah kita belajar? 2 minggu yang lalu resultnya, bila dah tahu apa itu makna Ar-Rabb, betul tak? Membuat kita tanggalkan segala pakaian rububiyah. Yang kedua, masih ingat tak? Bila faham makna Rabb, bahasa Arab pendidikan itu tarbiyah dari ambil di kata Rabb. Oleh sebab itu, bentuk pendidikan kita mendidik anak kandung ke, anak angkat ke, anak murid ke, mestilah ke arah agar murid anak menjadi anak yang mendapat reda Allah. Boleh faham? Itu namanya tarbiyah. Ustaz ada buat contoh. Setuju tak dengan tarbiyah yang Allah ceritakan tentang Luqman mendidik anaknya? Hei anak, jangan buat syirik. Hei anak, dirikan salat. Hei anak, amar ma'ruf nahi mungkar. Hei anak, sabar. Betul tak itu semua ke arah insan yang diredai Allah? Jangan lupa prinsip itu. Nah, sekarang natijah atau kesan atau hasil makrifat kita terhadap Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Jika dua nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim dimakrifati dengan sesungguhnya, maka akan muncullah natijah atau kesan seperti berikut. Antaranya, pertama, kita akan mencintai Allah dengan sepenuh hati, mengatasi cinta kita kepada selainnya. Betul tak? Sebab sayangnya kepada kita, betul tak melebihi kasih sayang mak bapak kita? Yes. Kita juga akan mengharap kasih sayang hanya kepadanya, dan selanjutnya akan berusaha keras melalui segala jalan yang boleh mendapat kasih sayangnya. Yang dalam hal ini kemuncaknya ialah dengan mentaati Allah dan mentaati Rasul. Allah Subhanahu wa taala berfirman antara lain dalam surat Ali Imran 132, wa ati'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Dan taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat. Maknanya rahmat barulah kita perolehi kalau kita dalam hidup ini taat Allah, taat Rasul. Betul tak? Itu dia. Ustaz ambil satu ayat lain. Ustaz tak ingat ayat berapa dan surah di mana. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. La'allakum turhamun, supaya kamu mendapat rahmat. Tolong ikuti. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah. Oleh sebab itu bila Quran dibaca, jangan berbual. Malah Ustaz berani memberi pandangan. Ketika imam membaca, jangan buka Quran, semak sebagai makmum. Allah tak sebut bila Quran dibaca hendaklah kamu semak. Tak ada. Tapi hendaklah kamu sama, bukan semak. Apa sama? Dengar, fastami'u, dan diam. Bukan semak, semak lain. Oleh sebab itu ingin mendapat rahmat Allah, kemuncaknya apa caranya? Taat Allah, taat Rasul. Dan yang kedua, yang terakhir, kesan dari memahami makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim, hati kita akan dipenuhi dengan perasaan kasih sayang dengan sesama hambanya, dan tidak akan bersikap kasar kepada sesiapapun, malah bukan saja terbatas kepada insan, betul tak? Kita juga mesti sayang kepada binatang. Malah insan juga bukan hanya mukminin,
kita juga sayang kepada orang-orang kafir. Akan membawa kesan itu. Tolong ikuti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rahimun yarhamuhumullah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang-orang yang pengasih akan dikasihi oleh Allah. Sayangilah sesiapa yang di bumi, niscaya kamu akan disayangi oleh yang di langit. Siapa yang di langit? Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayangilah yang di langit, yang di bumi, niscaya kamu akan disayangi oleh yang di langit. Hadirin dan hadirat, ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya dalam usaha kita memantapkan keimanan. Sebelum kita rehat, barangkali ada yang balik awal, Ustaz ingin umumkan 29 hari bulan nanti Isnin kita cuti, untuk membolehkan kita balik kampung dengan selesa. 29 nanti kita cuti. Apalagi bulan ini kebetulan ada 5 Isnin. Okey, cuti wajib ya, jangan datang. Silakan. Dan kita balik lagi 5 hari bulan November. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.